Wann Der mer wëllt ee Moment nolauschteren, mer waarden op d'Madame Buergermeeschter an ech maachen dann eng kleng Kontroll, fir erauszefannen, ween nach net do ass, dat heescht, ween sech ugemellt hat fir d'Eessen. Soll deen dann de Fanger ausstrecken? Jo, elo de Uber, dee kënnt. Gutt, ass dat Mëttigeessen? Wou ass en dann? Hei dohannen. Maja, gutt, sou, dann elo d'Madame Neuens ass do. Och dohannen. De Michel Frédéric. Ass nach net hei. Nach net hei, ne? Mat der Madame Demoulin. Ah, do, ja, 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 de Stree, Här Streber. Jo. Ja, an dann, déi hu sinn och do. Här Petesch, d'Madame Entringer, Här Lennesch hunn ech gesinn, an d'Madame Peters do. Gutt, dat sinn. Madame Buergermeeschter, Kommissar Jos Weirich, President vun de Fédératioun, President vun eiser Sektioun, souwéi Kommissar Etienne Backes, President vun den Arelieter Forst aus dem Réisedall, Dir Dammen an Dir Hären, léif Komrodinnen a Komroden, léif Frënn a. 99, Participation au congrès des Enrôlés de force à Moutfort. Plusieurs membres de notre section ont été décorés du ruban en or respectivement en argent. 9.6.99, Excursion annuelle de notre section à Verdun. 23.6.99, Participation. A speziell och an eisem Fall war dat net méi ganz kloer, wéi déi Prioritéite kënnte gehandhaabt ginn am Enn, fir déi Engagementen, déi do waren, och déi direkt an dat neit Gesetz eranzeschreiwen. Mëttlerweil hu mer dat arrangéiert kritt. Mëttlerweil ass d'Situatioun eng ganz aner. Während an där leschter Reunioun, déi mer hei haten, mer nach eng Rei Komrodinnen a Komroden hu misse waarden, fir ënner Daach ze kommen, hu mir an dësem Moment keen do, dee wäert. Méiglechkeet haten an och erëm konkret a fest Engagementer mat deene verschidden Haiser hunn. Dobäi kënnt jo dann och nach, dass och elo den Houwald hei bei Eech ausgebaut oder gebaut gëtt, pardon, an dass mer denken och, ech kennen déi Informatioun net esou genau, mä ech hoffen, dass an zwee Joer och deen do steet an dass mer do och de Schluss vun eise Suen, déi mer deemools vun de Preise kritt hunn, déi gi jo heieranner investéiert, een aneren Deel gëtt och an d'Renovatioun, déi am Deel scho fäerdeg ass, vun der Runk gestach. Duer fléissen also déi Gelder, vun déi mer elo esou laang gespuert hunn. An déi hëlleft, dat ass déi Persoun, déi hëlleft. Dir kënnt se och esouguer doheem um Telefon uruffen. An eisem Sacrifié steet hiren Telefonsnummer an déi suergt dann dofir, dass déi betrëffent Leit esou séier wéi méiglech ënner Daach kommen. Een zweete Punkt, wou mer och grouss an onsem leschte Sacrifié geschriwwen, Dat ass deen, dass den Zentralcomité sech scho déi lescht méi rar ze ginn. Prestatiounen, mee dat an engem Sënn viruféieren, virun allem am Gedenken un déi, déi net méi do sinn, fir de Souvenir eben héich ze halen, fir dass onse Mémorial de la Déportation, deen ëmmer méi méi bekannt gëtt iwwer eis Grenzen eraus, dass dat och weider ka gefouert ginn, wéi och ons Commemoratiounsfeieren um Kanounenhiwwel, fir déi zwou elo nëmmen ze nennen. Mir hunn also do geduet, dass mer an iergendenger Form giffen e Gremium schafen oder e Comité, wéi mer dat nennen, wësse mer nach net, deen ebe gläichzäiteg mam Federatiounscomité fonctionnéiert. An dofir geet eisen Opruff virun allem offiziell un ons Memberen iwwer eise Sacrifié, wou mer gesoen, Wann Der bei Iech an der Sektioune Leit hunn, déi sech dofir interesséieren, dat si keng Honnerten, déi mer froen, mä haaptsächlech Leit, déi sech dorun interesséieren, ech denken do u Studenten, ech denken u Geschichtsfrënn, u Geschichtsschreiwer, un esou Leit, déi awer dorunner, wéi gesot, interesséiert sinn, dass mer do e klenge Gremium kënnen zesummefaassen an deen ons dann, pardon, zur Säit steet, esou wéi Dir hei scho mam gudde Beispill virgaange sidd. Dir sidd. Mä wou déi Fähnerichen zu Käerjeng. Ass d'wouer? Ja, mä si ass nach méi dynamesch wéi ech. A wéi s du, a wéi s du, kënnt jo net op den Alter un, kënnt op dat un, wat een eebe leescht. Wéi gesot, dat ass déi Linn, an déi mer wëllen. Déi sech dofir interesséieren, déi och schonn eng bestëmmten Aktivitéit mat eis hunn. Mä mir wollten awer dat offiziell maachen, fir dass net herno ee ka soen, ech hätt Iech jo och gehollef, firwat sinn ech net gefrot ginn. Deen Opruff, dee steet do a mir waarden elo, wéi gesot, jiddereen ass do wëllkëmm a mir wëllen dat och erklären zesummen, wéi mir dat gesinn. Mä mir wëllen awer och op där anerer Säit vun dëse jonke Leit wëssen, wéi si d'Zukunft gesinn, well Dir gesitt, haut ass et leider esou, dass d'Zäiten evoluéieren, net méi jidderee vun eis huet doheem e Computer oder e Laptop, jidderee vun eis, dee kann net méi um Internet surfen, mee dee Jonken haut, deen huet keng Problemer méi an ouni déi modern Medielandschaft an ouni déi modern Saache kann een haut net méi existéieren a mir mussen eis do och, ob mer wëllen oder net, adaptéieren a mir mussen och do mat Schrëtt faassen, fir datt. President vun der Federatioun, Här President, Här Wester, den Här Éierepresident, Dir Dammen an Dir Hären, och nach d'Frënn aus dem Réiser Bann, ech weess elo den Numm net méi vum Här, ah, den Här Backes. Fir d'éischt emol e ganz häerzleche Merci fir d'Invitatioun. Ech hunn eng Partie Generalversammlunge während 12 Joer erlieft an dann hat ech ëmmer déi grouss Chance, mech hannert den Här Theis kënnen ze stellen an et hat een d'Geleeënheet, fir sech hanne widder ze leeën an nozelauschteren, e wéineg ze iwwerleeën, matzedenken, awer da wann et ëm de Schluss gaangen ass, da wousst een, dann hat een e Mann do stoen, deen ëmmer a ganz treffende Wierder eppes zu der Assemblée générale gesot huet, ganz oft geduet huet, ah jo, dat do denks de och esou, mee wéi huet en dat doten esou treffend ausgedréckt? An haut ass et elo u mir, ech kann net méi hanneru mech kucken. Ech brauch och net méi ze kucken, ass en do oder ass en net do. Mer wëssen alleguerten, dass en ni méi erëmkënnt. An zënter dem 19. Dezember ass et dann u mir. Ech wëllt duerfir Merci soen, déi Wierder, déi Der u mech geriicht hutt, Här President, och fir déi gutt Wënsch, déi Der mer mat op de Wee ginn huet. Merci fir dee schéine Bouquet. Et ass e Geste, deen mer ëmmer erëm ënnert d'Haut geet, well ech doeran nach den Ausdrock vun der Sympathie gesinn an och vun der Frëndschaft an ech géif och soen, dee klengen, déi kleng Ufro fir deene verschidden Associatiounen, haut ass et Är, ënnert d'Äerm ze gräifen, wann et néideg ass. Ech soen awer och Merci fir déi léif Wierder fir den Här Theis. Et ass mir wichteg, während dësem Joer, deen no sengem Doud elo ugefaangen huet, datt ech all Kéier Referenz zu him maachen, well wann d'Schicksal net esou haart zougeschloen hätt an net esou onwidderrufflech enges Daags an der Nuet, dann hätt hie jo bei dëser Geleeënheet hei gestanen an hien hätt Iech geäntwert, hien hätt dem Här Weirich geäntwert. Hien hätt Stellung geholl zum Keessebericht an hien hätt mat Iech zesummen an d'Zukunft gekuckt. Duerfir Merci och am Numm vu mir selwer an am Numm. Mir fänke mar un, Här Wester, well déi Zait drängt, well ech mengen och d'Gediechtnes, wéi den Här Behm elo gesot huet, dat do hat ech vergiess. An et ass duerchaus méiglech, dass esou am Gespréich, wann esou eng Epoque, zur Diskussioun gestallt gëtt mat deene Leit, déi dat erlieft hunn. Dass do e ganze Koup Saachen aus dem Unterbewusstsein erëm eropkommen an ee Wuert fënnt dat anert, mee et muss een et nidderschreiwen, also soss kréie mer et net erfaasst. Dat wollt ech soen do derzou. Félicitatioune fir all Är Aktivitéiten a wann ech gesinn, also do hutt se, wann d'Joffer Mangen dat do versprach. D'Relève ass gemaach. Nach e lescht Wuert, well dat hat ech mer, Leit vun engem gewëssenen Alter, mee ech géif awer soen, dat ass e Veräin awer mat enger jugendlecher Dynamik. An ech hat et scho festgestallt, iert de President, iert den Här Weirich et gesot huet, en hat gesot, et wier eng vun deenen aktiivste Sektiounen aus dem Land. Net, datt Der elo denkt, ech hätt bei him ofgeschriwwen, well dat hat ech scho virdrun geschriwwen. Här President, haalt, dat do war awer elo Spaass, haalt déi Dynamik bäi an och déi Suerg, déi Der hutt fir Är Leit, déi regroupéiert sinn an Ärem, an der Associatioun, an och, dass déi Suerg fir dat Wëssen an dat, dee Souvenir, deen nach vun esou enger schrecklecher Zäit do ass, dass mer gemeinsam dat waach halen. Also mäi Verspriechen hutt Der, a wann ech soe mäi Verspriechen, dann ass et och dee vum Schäfferot a vum Gemengerot.